Yesɛa les portables i lbiɛ, ma yella tebɣiḍ ad taɣeḍ. Ack-it. D'accord. Ouais. Yiwen kan i yellan ɣur-i, yiwen kan. Yiwen kan i yellan ɣur-i, ah. Sel, yenna-ak sûr, yenna-as akken. Neẓra tella sselɛa teddawar. Neẓra ukren les portables quantité. Alors tesɛiḍ sin lextyarat. Soit ad d-tiniḍ anga tella sselɛa, wi tt-yukren, soit lextyar nniḍen yeshel, 10 snin ar procureur. Acu i s-d-tufiḍ ṣṣbeḥ kan ɣer portable dagi? Ayɣer? Anda la quantité n Mass Fawa? La quantité? Axxam rendez-vous, ad nemlil akkenni. Ok. Nekk ad k-d-isawlen, ur tqelliq ara. Allô? Oui. Ufiɣ-d la quantité-nni. Tu es sûr? Ah, ad nxemmem rendez-vous anda tebɣiḍ ad nemlal? D'accord. Amkan-agi i d-nniɣ. Aya ṣaḥ. D'accord. Ṣaḥ. Merci, ṣaḥ.